Kénten penyinap sampun. Eh, ulu, ulu, ulu. Kemu déwa. Kéwala. Oh, dor. Sampun, sampun. Adané sumping. Eh, cai ngwalék rabin gelah. Mangkin, mangkin dumun beli. Mangkin, déwa. Dados tengkeju titiang nyingakin beli. Napi sané bunter-bunter kalih nika beli? Duh, déwa sing ngawak. Nénten. Duh, sing ada lén tuah salak pondok. Ih, dados alit pisan salak pondok beliné. Suud mememen di pasih. Raris sané si tengah nika napi ané ngedil-dil. Magenek-genek, ganteng rabi. Déwa sing nawang to. Napi nika, Pak? Ané memuncuk. Patut. Sing ada lén tuah blimbing buluh, déwa. Alit talel blimbing buluh beli. Iya, mula dueg déwa ngisi ngedén blimbing buluh dadi blimbing bangkok, déwa. Moyona lima, déwa. Ratu Tuaku. Aman. Eh. Las lugra matur sisih. Gusti, Gusti. Lugra Ratu. Inggih, durus, durus, Ratu Dwagung Putra. Wih. Eh, kedut, sudah. Cek sampah ke Gusti. Ida Dwagung Putra. Udah, udah. Mikir sudah di DPR, tadi mengigal gitu, Tut. Adi, Tut, Tut. Awah, paman ngomong belin gelah né, Tut, Tut. Yang Tut né, Tut, sing mabok né, nak mabok. Oh, gitu. Mirip buta, Paman Agung. Iya, punika nyi. Bang sing ngungkep. Mamitang lugra titiang Beli Agung. Terus temi. Ingat ki munyin perkidaan. Oke. Apa orang deh? Makanya. Eh, ya, kau sing siap, mulih lah, kau. Makanya cang bongorin, nak kéwala dadi pergi do tawah-tawah cang biin. Eh, miang, wah. Kéné, kéné, kéné nyén. Sesuai dengan perda yang berlaku, mungkin, Dut. Nu anu ada di DPR. Hah? Ya. Dasa tiban mimpin sing kéné ngetor. Palungguh Ratu kal dados raja seken nepi kuyu-kuyu. Aja kok jani gén. Mumpung rabin Palungguh dadi DPR, mangkin jeg wakil bupati jua. Dan, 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 Pak. Tentang kéngkén jeg sing itu nah. Raja medane janji. Padahal cang mangku nih. Padahal yo bos cang. Waduh. Hei, dia menyinggung-nyinggung masalah pribadi. Mara ijazah cang medumil. Paman, paman, do paman pedih, do paman ngamul. Kok ora? Paman. Aduh. Borin. Aduh, do paman ngamul. Aduh, Dwagung Putra sampun. Sing trima ya. Aduh, sampun, Gusti. Winan, winan. Do paman. Ingat-ingat yadnya mara sesuatu yadnya. Lebih keras, Bé, lebih keras, lebih keras. Sakit terus. Men rabin beliné dija. Nggih, puniki rabin Palungguh Cokor I Déwa rauh rabin. Oh, né rabin beliné. Aduh. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Nah, aslin nak luung. Luung. Mbak, iki sira. Rabin Cokor Déwa. Paman cén, beli cén. Ini paman beli cén. Oh, cék ada benar. Ajak belajar. Bé paman, bé beli, bé. Yén kéné unduké. Nggih. Bung beli dadi raja. Bung beli dadi raja. Beli gedén, beli gedén, beli gedén. Beli gedén. Eh. Eh, dija kena lo di bungset kena. Tuanan. Gitu, ya. Beli gedén. Mbak kedidian lo di sini aja bukan jadi lemau. Ini ada anak jegég. Dija ada anak jegég. Dedara. Siap, siap. Eh, nawak titiang niki sira ané uning niki sampun kénten penyinap sampun. Eh, ulu, ulu, ulu. Penyinap sampun, Bu, niki? Ampun. Sampun. Berarti sampun puput di pura niki? Bagia sampun mabenam. Sampun. Men dados niki kiri, niki, niki kari. Apa? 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 Né bagia bulan. Bagia kiri berarti penyakit kanan. Kita aja orang kari kiri deh. Bagia kiri penyakit kanan. Ngajak, ngida bas ajum. Aja. Nak di krama sené, nak makejang nawang etika. Hah? Bisa raga nyatua, nak Déwa Ratu melah né dini. Man? Ngorang né jadi sugra, ibu sareng sami, bapak-bapak panglingsir, Gusti Surya, titiang ngampura, tiang ngadeg beduur, Ida dané, krama titiang niki, ring sor, melinggih, pengerti, naé. Man, yén cang perlu sing kéné bersikap. Kéné, kéné, kéné. Ngisi matimpuh, ben jujuk kok bener. Naé, naé. Majujuk, wah, kan biasa, mending sakit, entut, kéné, wah. Majujuk. Coba bengkung nih. Coba cici magentet. Begini. Lah, kau paman, ya? Kenapa brengsek, Ki? Ini kene kanan, ini kiri, nah, ini kiri. Apa nusuk cangé? Oh, masa tuh? Masa? Wah, berarti hidrolik nih hidup tuh. Sing, sing, sing. Hidrolik sing tuh. Mana apa? Sing bisa memunyi. Apa? Allah, Allah. Allah. Satu aja memunyi. Wéh. Inggih. Yén cing oto jajang biasa kedatang matone nah. Gedé, gedé ya, jalur. Aduh, jeneng. Oleh jani cang pun sing tepuk ci mejujuk. Mejujuk. Nah, kemuan menyiduk. Nah, coba cek. Lah, Ida dané sareng sami Gusti Surya sané wénten mriki cingak sarengé. Niki mabaptis sapitan. Sombong san jelema. Nah, coba nyén nawang nak lagu sing nawang. Yih, apa nih? Cang ngecek baptis. Tuh, dia gua lawah, cek, cek. Sing, kéné coba pikir, apa ya gedé kemu? Iya, kejepit, kejepit. Oh, nih, nih. Nih, sareng sami cingak, bapak-bapak, ibu-ibu, nih. Kéngkén. Bocah semono. Apa? Gedé. Seumur hidup tombén cang nepuk entut misi jeriji. Maksudnya kéngkén? Berarti kéné nya berjalan ya. Oh, coba dong. Oh, patuh. Ding dong, ding dong, ding dong, ding dong, ding dong. Anjir, waduh. Lan bebungut limputan. Ci ngorta entut kuné magergaji. Iya, oh, jeriji. Oh, jeriji. Mangkin tiang ngecek jero nggih. Nah, ini malah. Ih, badong jeroné becik pisan. Oh, ini marah ya. Aduh, Om Swastiastu jero gedé. Yes, jero gedé, jero gedé. Oh, mangku. Di jumah cang adané jelék kéné jero gedé ada. Jero gedé. Jelema romon gedé désa. Ah, oyong perlu nang kesemeng kok kéné kan? Apa alih-alih jelemané? Sing cang alih kéné, apa déné song kataké dijaya. Meluung munyi kata kot, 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 kot. Jero batis modifikasi batis. Watang. Oh, jelemané. Eh? Nice. Oke, oke. Ya. Kenapa, sayang? Ini marah, ini marah cocok nih. Bangkung sih, kucit sih. Bedingah nih. Ini marah cocok, bangkung sih, kucit sih. Kenapa ada kucit nih? Karena aku dilahirkan darimu, bangkung. Kenapa ada bangkung? Aku bangkung adalah ibu daripada kucit. Kenapa ada kucit dan bangkung, Bli? Hasil perbuatan daripada kau ini. Itu berarti kau. Ih. Oh, jangan kau. Oh. Ini jelema lenga betawang kau, mereka tunggil aja dan aing. Oh, kita coba, coba. Ini. Dia nungging polos. Man? Agak romantis nih. Nih, kan kita mah kasar-kasar timpal beli nih. Nih, nih, terutama bungut ini rengkah nih. Baru nengok cang bawa do. Entut misi jeriji. Entut misi jeriji. kloset itu. Kloset apa? Batis modifikasi. Batis orang modifikasi. Apa? Batis orang modifikasi. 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 Sosok orang modifikasi. Oh, bisa aja. Ayo, cuma itu nak itu jalan. Engkén. Jangan lo kayak dia jurusan. Coba ci dua Cina, eh. Nah. Rayu lo. Engkén cara. Ngerti ngajo dini ya lo. Engkén, engkén. Raga Lebong. Magularang. Alas Medon Intaran. Kanyo manis ngemu mahadau. Badannyané kadi badan céléng. Eh, lah sikat kloset pengilang itu masih bisa. Tuh gending gitu, Bang. Oke. Rayu-rayu gending modern, Pak. Modern, terus pop, pop, pop. Pop, ini gendingnya tawang. Ini, ini, ini. Nah, gini-gini tuh, Bang, gending. Ini, ini, gini ada. Ini, gini. Apa nih, gini, ini baru dah. Lanjut. Lampu yang ngalo. Eru. Sing kéto. Ampura yang lo. Beli sing nyidang mongkohin ilo. Coba kéné-kéné lénan. Dua kan. Eh, anu ngebit. Ngecen. Enggak. Siap, sangkur, siap, sangkur. Apa tuh? Saup, sangkol. Eh, kucing. Lu bakal bisa cangkerauhan. Nah, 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 sing beneran. Emang Cina, Wak? Rawang. Engkén. Beli cara tadi ya, bungkulannya jenik-jenik. Nah, ilo, lala, uh, aku, ah. Ini kenapa? Gending karuan sih. Ané tawang, ané tawang. Lagu duet Dék Ulik tawang. Oh, ané baru. Ané aja Komang Widi Widiana. Oh. Komang. Ketut. Ah, tentang bulan dah. Oh, ané kéngkén ya. Ijo, bulan sing kenal nih ibi, ngajana ngelola jogati. Apa, apa? Sing gitu, Ru. Oke. Dija bulané sing ngena uli ibi, aja kangin kau, berjalané jogati. Rem, rem, rem. Curek-curek samantang. Wéh. Wéh. Anu biru to. Lén lirikné. Iya. Curek-curek sebentar alang-alang boko-boko. Sing tadi nak beli jani ngadep batak. Kira sebenarnya tawang aja lah mulai. Cina nem magending kudus beli no. Iya, anak, anak. Wah, itu kuno. Tuh, beli jeg mekalepan dini. Ini, ini, ini. Ida, Ida, Déwa Agung ayak medal dong Déwa Ratu, beli tang. Urus, Ida, Déwa Agung Putri. Iya, bungut pada penabung. Mas, Oh. Iya, lurus. Oyong, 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 oyong. Nika calon arang. Gajah Muda. Kéné, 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 coba, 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 cipta. Lurus, sangat. Brengsek Raja Muda. Akebot makancut. Betul, betul, Bli. Nih, Raja Muda. Apa? Apa? Layangan jalan. Betul, betul, Bli. Nunas sugra mapidaweg titiang Ratu Déwa Agung Putra. Sanggup titiang ngantos prabawan Palungguh Cokor Déwa. Aduh. Rek, Déwa Agung. Sang kéné. Sang kéné, Raja Muda. Ngepir. Medal sakadi semeng, mabusana sarwa luwih. Inggih, Pak. Wiakti. Ngap titiang ngantos prabawan Palungguh Cokor Déwa. Yén dados, durus mabusana Palungguh Cokor Déwa. sida titiang nangkayun. Kawéntenan dina kadi mangkin. Yang, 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 yang. Kata Ida Betara. Pamargin yadnya sampun mawuh-wuh pinaka yasa kertinin sang muda. Punika sampun. Inggih. Paling sapunika wénten malih. Maman. Maman. Apa maman? Seduk, kudu aku ngene seduk. Iya, Paman. Paman, gitu nah. Maman. Terus? Paman. Ya. Gargita anak buka gelah mireng minakadi atur paman. Yan di mone-mone kadi rasa dija ben ngalih gelah sebet, banyak gelah makejang dini madan di gumi Keramas, Paman. Nak mula sing dadi pangkelin sing itu. Ane ditu, banyak gelah ane ditu. Inggih. Setiap gelah ngagas mai ngelik makejang. Mirip berpikir ken lato-lato gelah. Paman. Iya. Ya. Ne mone kadi rasa gelah ane madan dadi sang nata ratu dini di jagat Keramas. Betul. Mirip ada banyak gelah bani kelinggih gelah, Paman. Nenten wenten. Yan mula sing ada madan bani ne ngudiang jujuk para ane. Iya. Bagus parah kan. Eh, cilik, tegak. Boleh cilik, tegak. Ya, Ratu. Wane-wane di raja nih. Mamitang lugra titiang beli agung. Ngudiang nyingi luar paraan. Minab beli nenten uning. Titiang wantah rabin beli. Ida Dewa Agung Istri rabin Palungguh Cokor. Titiang rabin beli. Wong bener di raja. Sampun kekena beli. Ngah kakuang daripada sing mang. Dewa. Titiang. Beli nak bercanda, mah. Beli nak penawang, Dewa rabi. Dewa lo nih jadi ada pengidih beli ke Dewa. Napi beli? Uling bol 15 tiban beli menganten ajak Dewa. Uling pidan sing taen beli ngorin. Patut pisan. Nih jani ada dot edeng beli jak Dewa. Napi nika beli? Gisi lelancang. Kenten wau sayang ring Ida Yari. Romantis ta, men. Ah. Da Nyai Uyut yan sing ngajak rapi. Inggih. Kemo Dewa. Kewala dor. Sampun, sampun, adane sumping. De cai ngwalek rabin gelah. Dewa. Titiang. Ne jani bo 15 tiban, beli lakar ngorin kesujatian beli. Inggih napi? Tinggal, Dewa. Cingak. Apa ya, Kakak? 15 tiban bani nyekap apa ya? Mangkin, mangkin dumun beli. Mangkin, Dewa. Dados tengkeju titiang nyingahaken beli. Napi sane bunter-bunter kalih nika beli? Duh, Dewa sing ngawak. Nenten. Duh, sing ada len tuah salak pondok. Ih, dados alit pisan salak pondok beli. Suud memen di pasih. Raris sane si tengah nika napi ane ngedil-dil. Megenep-genep, kata rabi. Dewa sing nawang, Dok. Napi nika, Pak? Ane memuncuk. Patut. Sing ada len tuah blimbing buluh, Dewa. Alit talel blimbing buluh, beli. Iya, mula dueg Dewa ngisi ngeden blimbing buluh dadi blimbing bangkok, Dewa. Moyo nak limo, Dewa. Udah. Ya. Kemudian. Lah, blimbing buluh. Mangkin dumun beli. Mangkin. Kok dados praragaan bine lunga ka jaba, men pengabih beline Paman Agung. Ih, Paman Agung doden anu ngenah. Paman. Alih Paman Agung. Oke, siki. Benar. Gusti Patih. Ledangang, ledangang menawi pepatih duwe kantun. Paman. Ini pun dipanjang. Paman Agung anak buka Paman. Inggih, durus. Oyong aja, oyong aja, nak ada gamelan. Sing ngalih perhatian ke, Ci. Gamelane sing bisa. Gamelane mau bisa, nak latihan. Inggih. Patih Agung, Patih Agung. Durus, Gusti. Enggal kadi ben mandi niki. Inggih, durusang, durusang, Gusti. Sampun kajantos satua Ida Dwagung. Gusti, durusang ngaturang ayah. Paman. Ratu Dwagung. Paman. Mas lugra matur sisip. Gusti, Gusti. Aduh, Paman matané sing irung. Bas makelo titiang magadang, magadangin karya ini. Yéh, mula kéto ragané madan ngayah, Paman. Rasa sesek tangkah titiang. Ulian kasép Paman tangkil ké gelah. Bas makeret. Adah. Tuh, kéngkén tuh bibih Paman. Kéngkén tuh. Nemé dados patih. Men kéngkén. Méweh antuk makta kumis sareng. Mengganggu. Yén ba tawang kéto kuris, Paman. Oh, dadi kisih kan? Tadi berubah dadi bojog. Ledangang rereh Pak Mudin jebos. Pak Mudin. Ongkol nampah céléng. Jok kéto Paman rabin gelah. Né jani Paman ngidih gelah tulung. Tangkilan jani belin gelahé. Ida Iraka. Yé, belin gelahé né dini nyeneng. Tangkilan jani Paman. Bang ya, titiang. Pak, cerung tung tung. Belin gelah gamel. Beli, Beli Agung. Mamitang lugra. Kéngkén tuh. Oh. Asam urat. Dadi mara latihan. Né belin gelahé. Sang Nata Ratu bareng ajak gelah dini. Inggih patut pisan, Beli. Mangda mawibawa sapamedalan. Mai, mai, Beli. Medal anak lugra Ratu. Inggih, durus, durus, Ratu Dwagung Putra. Wih. Eh, Ketut. Sudah. Ketampah ke Gusti. Ida Dwagung Putra. Udah, udah. Mikir sudah di DPR, tadi mengigal gitu, Tut. Adi, Tut, Tut. Awah, Paman ngomong belin gelah né, Tut, Tut. Yang Tut itu sih mabuk, né mabuk. Oh, gitu. Mirip buta, Paman Agung. Ya, namanya terambut belin gelah sama pesan. Moné mawibawa, Ida Ratu. Bo, tawang beli asané di pregina. Melénang dadi DPR pang tawang, Tut. Ayo, tampah ya, Gusti. Beli. Rakan gelah, eh. Kéné nyén beli rakan. Ida Dwagung jongkrak dobel. Iya. Amitang lugra titiang. Ratu Dwagung Putra, Palungguh Ratu saking jagat dija. Jongkrak dobel. Ngomong, ngomong apa jani, Tut? Ngomong apa jani? Jani gelah ngilih belin gelah. Inggih, punika nyihnayang. Pang sing ngungkep. Mamitang lugra titiang Beli Agung. Terus temi. Ingat ki munyin pregina. Oke. Apa orang deh? Makanya. Eh, ya, kau siap-siap, mulih lah, kowe. Makanya cang bongore nak kéweh dadi pregina do tawah-tawah cang biin. Eh, miang, wah. Kéné, kéné, kéné nyén. Sesuai dengan perda yang berlaku, mungkin, Tut, nu anu ada di DPR. Hah? Ya. 10 tiban mimpin sing kéné ngetor. Eh, sing maya kaul né. Oh, maya kaul. Mangkin suud uyaknya. Mangkin, mangkin dumun Beli Agung. Do nang lengek kéto ngomong. Mangkin ke jalan. Paman, Paman. Nyén né, Paman. Né be pengumbahan montor. Vacuum cleaner yang mau nyedot-nyedot né. Yén dados titiang uning, dija beli polih bok beli. Paman sengak ngecen. Bu, nyak paling. Ah, tiang nunas sira madué kebatutné aja mulih, Bos, iki. Ah, Bu, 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 aja apa mulih lu, aduh, ngucang nih. Bu, tawang stres. Eh, bulan pitung dina, Bu, Bu, kelek nih. Niki, nak tut ke jadi niki kena tut. Ini, Ratu Dwagung. Nggih. Medal Palungguh Ratu kadi mangkin. Yén kapedados titiang nampa nuwun tel pawecanan Ratu. Menawi wénten titah ring para panjaké makejang, niki sampun sanget. Cak benyah. Lurus, lurus. Lurusan mabaosan, Beli. Gini, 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 Paman Patih. Manut paruman ring puri. Oke. Puri dija? Puri. Puri Rahaja. Tawang ci pragina matuk. Cipil takon ci pagina pagina. Puri au itu anu boy. Baik, nggih. Jani gelah kena kening kayang melajah kemu ke pasraman. Palungguh Ratu kal dados raja seken napi kuyu-kuyu. Aja kok jani gén, Paman. Mumpung rabin Palungguh dadi DPR, mangkin jeg wakil bupati jemak. Ten, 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 Paman. Ten, ten, kéngkén, jeg sing itu nah. Raja medane janji. Padahal cang mangku nih, Ji. Padahal yo bos cang. Kéné, Paman. Mengkéngkén, Dut. Jadi, aduh, kéné Paman menék. Men kéto ya, men kéné Paman, mengkéngkén, Dut, sih kéto. Paman, Paman Patih, kéto. Ada ané sebatan gelah, Paman. Napi sungsut pikayun. Patuh cara di kedituané. Yén mlajah kan harus ada ijazah, Paman. Mengkéngkén. Ada sebatan gelah jani, Paman. Inggih. Jaga besik patih gelahé sing ngelah ijazah, Paman. Nggih. Tunjel pidan, Paman. Bukan emosi. Waduh. Ah. Hei! Dia menyinggung-nyinggung masalah pribadi. Mara ijazah cang metunjel. Paman, Paman, duh Paman pedih, duh Paman ngamul. Kok jelas, Paman. Aduh. Boleh. Aduh, duh Paman. Aduh, Déwa Agung Putra sampun. Sing trima ya, aduh, Agung sampun, Gusti. Duh, nganuin. Duh, Paman. Inget-inget yadnya mara sesuatu yadnya. Lebih keras, Bé, lebih keras, lebih keras. Sakit terus. Gitu, gitu ya, Paman. Men rabin beliné dija. Nggih, puniki rabin Palungguh Cokor I Déwa rauh rabin. Oh, né rabin beliné. Aduh. Hati-hati, hati-hati, hati-hati. Adi, adi kéné rabin gelah, Adi. Mirip. Nah, aslin nak luung. Luung. Mari ke sira. Rabin Cokor Déwa. Paman cén, beli cén. Eh, Paman beli cén. Oh, cék ada benar. Ajak belajar. Paman beli, beli. Sané mangkin titiang nunas ring ragan beli, sapasira pacang pilih beli. Niki napi titiang? Eh, iki kena nyinyik kula di jas. Jadi bertanya gitu, Bang. Ilang, ilang nafsu. Iki barang iki, ho. Ya nanti bener dong, Kang Wong ni. Wah, ini aku kenapa aku ini? Siapa ini tanggung jawab? Eh, Adi. Aku yang kenapa? Aku yang kamu sudah. Yén kéné unduké. Nggih. Bung beli dadi raja. Bung beli dadi raja. Pertanyaannya sing kéné, Adi. Oh, iya. Mih, mih, Adi pedas. Suwun. Suwun. Dot, dot, dot. Suwun, dot, suwun, dot. Dia nganggo wig benjolan. Bos, bos. Adi segala. Bos, bos. Wig, bos. Ini utang ini. Ini aduh. Ini aja biar. Ah, ini kan lebih luwung nih. Mudang si Melem. Si Melem. Ngono iki. Beli ketek, beli ketek, beli ketek. Usah, usah. Beli ketek. Eh, stop. Beli ketek. Udah, udah, udah. Aku sudah tidak main-main lagi beli ketek. Eh, dija kena lo di bungset ngengah. Dua nang. Beli ketek. kuabok, Beli. Nén malu. Iya, Ratu. Nén ngoyong malu nah. Dombén cang nepuk pragina nyakit basah. Cang masih stres sebenarnya. Masih stres. Adi, nyak jeneng ci terpuruk beki sih. Lihat, Dut. Patut yang memadu jani. Nek kéngkén jani, Nek. Yang jani tanggung jawab. Eh, iya, metakon. Apa saut jani? Betelah munyi dia. Omo. Punapi, Beli Agung? Sida dan sida nagih minakadi, wikasan titiang, kalau meperlukan, pada bertanggung jawab atas perbuatan titiang. Nah, ngudiang terus lagi bertanggung jawab. Nih, gudang bulan, Bu. Niki sampun beling niki. Bener beling gudang bulan. 40 tahun. Apa banae? Gajah. Adi gajah? Ini temu lele nih. Itu bonglak nih. Eh, suut, suut, suut. Eh, paspor sing lah gaé. Paspor dulu ya, jauh. Duh, suut. Duh, suut, sing bayar nih. Iya, iya, bayar. Patut, ya. Men kéngkén paman dadi mencelok. Bén ke paman, paman. Belengar bengenah, nu si paman. Beli Ketut. Aku terbayang-bayang lengarmu. Ketika kamu memandangku, tidak kelihatan wajahmu, hanya lengar total. Eh, né nak kaul. Jani bong idang, rabin waktu bong idang menék masih. Nambah mekas. Oh, rabiné milu menék. Kan patut ke menék. Bong, udah pilih. Oh, gudang batin artinya. Hau, jani anggala cara jani ngatur suksma, ring semeton makasami, raga sing masih hidup peselantang, mapan apa ubin mani nak matangi jam 5. Jam 5. Pang boleh makedean, pang boleh masih benyang ayah pang ngantuk, kanggo kanggoang. Kanggoang pamekas asiki ngaturang parama suksma, ajeng ring krama titiang sareng sami, pamekas prajuru sané sampun muputang yadnya. Betul. Kaping kalih sida lantas nagingin mangadi pikarsa, sampun sida dados depi, ya. Betul. Titiang saking Gelondong Mas, rauh riki dumun sing ngatur ayah menawi enten iwang atur, lungsur agung pangampura. Titiang saking Gelondong Mas, titiang Dompel. Ya, sengap. Taler niki wiwit. Ring Segegong, makasami, sound system, makasami. Titiang ngatur suksma, sampun labda karya sajeroning yadnya malih pisan benjang mendep ngiring dapdapang makasami mamargi antah. Titiang suksma pamit lara antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi.